ג' וישב תשפ ברוכים הבאים בשם ארגון שיעור תורה, כ'וועל די גרויסע כבוד פארשטעלן הרב הגאון ר' אהרן שמואל פאדווא שליטא, דיין און ראש כולל אין סאטמאר, צו רעדן וועגן וויכטיגע שאלות וואס באטרעפט זיך אין די אידישע קיך, די אידישע קיך אין די אידישע הויז. הרב פאדווא. שוין אפאר מאל גערעדט דא וועגן שאלות אין בשר בחלב, נאט ביי נאט, פארשידענע שיינע וויכטיגע שאלות, געבעטן איך זאל ווייטער רעדן די נושא, נו, מוז מען גיין ווייטער צו הלכות תערובות, שאלות וואס מענטשן פרעגן, מענטשן האבן געפרעגט, אינטערעסאנטע שאלות. כ'וועל אנהייבן מיט איין שאלה, א איד האט מיר ממש לעצטנס געפרעגט אזא שאלה. ביי אים אין שטוב פירט מען זיך אז מען לייגט אריין די אייער אין די טשולנט שבת, דארט קאכט מען די אייער, און מען קאכט די אייער אין די טשולנט, עס קומט שבת צופרי מאכן די איי מיט צוויבל, האט מען באמערקט אז ס'דא א בלוטס טראפ אין איינע פון די אייער. די הלכה אין שולחן ערוך איז אין סימן ס"ו. אין סימן פ"ו איז אז נא ס'איז סימן ס"ו סעיף ח' אז מ'דארף נישט בודק זיין געקאכטע אייער על כל פנים, די וועלט טאקע איז מיקל מ'איז נישט בודק, רויע אייער איז ממש גארנישט זייער גרינג צו צו פאר מ'לייגט עס אריין אין די טאפ גיבט מען א קוק צו ס'איז נישטא קיין בלוט טראפ ס'איז זייער גרינג איז לכתחילה קוקט מען אויף די געל. נאכן קאכן גייט ארויף די בלוטסטראפ אויף די ווייסע חלק, דארף מען קוקן פון אינעווייניג אראפנעמען די געל, ס'איז מער א שווערע זאך, און שולחן ערוך קומט אויס אז מ'דארף נישט מ'דארף נישט בודק זיין, די יד אפרים ברענגט אז רבי חיים וויטאל אין ליקוטי תורה שער המצוות פרשת אחרי ברענגט אז זיין גרויסע רבי די ארי הקדוש האט נישט בודק געוועזן, מ'דארף נישט בודק זיין, אבער אויב איינער האט יא געזען איז דא א בלוטס, אבער די שאלה איז וואס איז די הלכה יעצט מיט די טשולנט? די מנהג איז אז מען קאכט נאר דריי אייער צוזאמען. וואס פשט אין די מנהג? איז לאמיר אויסשמועסן די יסודות, טעם כעיקר. מן התורה אויב איינער קאכט א פלייש, א איסור'דיגע פלייש, א נבילה'דיגע פלייש, א טרייפענע פלייש, ער קאכט עס מיט א מיט א וועדזשטעבל זופ, און ער האט געקאכט א איסור מיט מיט היתר, איז די הלכה אויב ס'איז נישט דא קיין שישים אקעגן די פלייש, אויב ס'איז נישט דא קיין זעכציג אין די זופ, ס'איז מין בשאינו מינו, פלייש מיט זופ איז מין בשאינו מינו, גייט אריין די טעם פון די איסור גייט אריין אין די זופ, איז אויב ס'איז נישט דא קיין שישים אקעגן די זופ טאר מען נישט עסן די זופ, אויב ס'איז דא שישים אקעגן די זופ ס'איז זעכציג מאל מער ווי די איסור ווערט עס בטל. מן התורה טעם אונז פסק'נען זיך מחלוקת ראשונים עיקר הלכה פסק'נט טעם כעיקר דאורייתא, מן התורה אויב ס'איז נישט דא קיין שישים אקעגן די איסור, מין בשאינו מינו, איז דא די טעם פון די איסור גייט אריין אין די זופ, איז מן התורה אויב ס'איז נישט דא קיין שישים טאר מען די זופ נישט עסן. מין במינו, פלייש מיט פלייש, ס'איז מין במינו, מן התורה נאר רוב, ס'איז נישט דא קיין טעם, ס'איז אלעס די זעלבע טעם. ס'איז נישט צוויי אנדערע טעמים, נישטא קיין ענין פון טעם כעיקר, איז אויב ס'איז דא רוב אקעגן דעם, צוויי שטיקלעך פלייש, איין, דריי פליישן, איין פלייש איז נבילה, צוויי זענען היתר, איז דא רוב, אז ס'איז דא רוב איז מעג מען עסן אנדערע פליישן, איז מן התורה אויב ס'איז מין במינו איז גענוג רוב. מדרבנן איז אפילו ביי מין במינו דארף איך אויך האבן שישים, דאס הייסט בלח בלח ווען מען קאכט אפילו מין במינו, מען קאכט עס צוזאמען, עס מישט עס אויס צוזאמען, איז אויב ס'איז איינס איז אסור, און מוז איך האבן זעכציג אקעגן דאס אזוי ווי ביי אינו מינו, דאס איז נאר מדרבנן. די גאנצע איסור פון א איי א בלוטסטראפ ביי איי איז א ספק, אונזער בלוטסטראפ איז א ספק, ספק צו ס'איז פון וואו ס'איז, מ'ווייסט נישט פונקטליך וואו ס'דארף זיין די בלוטסטראפ די בלוט, און בכלל איז דא א ספק אין ספנא מארעא, אייער וואס איז נישט וואס איז נישט פון א זכר, ס'איז ספנא מארעא ס'קומט צו גאר פון די ערד, איז בכלל נישט דא קיין איסור פון בלוטסטראפ, על כל פנים יעדע בלוטסטראפ איז א ספק בכלל צו ס'איז א איסור'דיגע איי. איז אונז זעמער מחמיר, אבער אויף אזויפיל ביי מין במינו שטייט קלאר אין שולחן ערוך אז ס'איז גענוג רוב. מילא מ'קאכט אייער, מ'קאכט דריי אייער. אפילו מ'וועט טרעפן איין איי איז דא א בלוט טראפ, די אנדערע צוויי אייער מעג מען עסן, פארוואס? ווייל ס'איז מין במינו, מין במינו מן התורה דארף נישט קיין שישים, ס'איז נאר מדרבנן, לגבי דעם איז מען מיקל אז ס'איז גענוג, ס'איז גענוג רוב. ס'איז דא א שיטת הש"ך אין ס"ו וואס ער האלט אז ס'איז גענוג אפילו צוויי, אפילו אחד בחד. צוויי אייער, איינס א בלוט טראפ, אויסגעמישט, מעג מען עס עסן, איינער האט געפרעגלט אפאר אייער צוזאמען, איז לויט די ש"ך אפילו צוויי אייער און ער טרעפט א בלוט טראפ, די מענטשן האבן אסאך מאל די שאלה אז די ווייס איז שוין אריין און די געלעכל זעהט א בלוט טראפ, אבער די ווייס האט זיך שוין אויסגעמישט מיט די אנדערע ווייס, איז לויט די ש"ך אפילו עס איז נאר איינס, חד בחד, איז מותר, לויט די. למעשה די פוסקים די טורי זהב און די רבי עקיבא אייגער דא ברענגט די פרי חדש די פלייסי מיט די מנחת יעקב אלע נעמען אן למעשה אז מען נישט מיקל חד בחד נאר חד בתרי ס'איז דא דריי אייער איין איי איז א בלוט טראפ די אנדערע צוויי אייער זענען כשר ס'האט זיך שוין אויסגעמישט מ'קען וויפיל מ'קען ארויסנעמען קען מען ארויסנעמען אבער מ'קען נישט ארויסנעמען די ווייסע חלק ס'איז נישט ניכר מעג מען עס מעג מען עס לכתחילה עסן ווייל אונז נעמען אן לגבי מין במינו, וואס נאר איסור דרבנן, און לגבי בלוט טראפ איז מען מיקל אז ס'איז מותר. דאס איז לגבי דעם. מיין זיידע אין א תשובה געהאט אין חשב אפוד ברענגט ער אן הוראה פון טעפליקער רב, ער האט אסאך גענומען פון אים שימוש און ער האט גרויסע גרויסע גאון געווען אין ארץ ישראל, א טעפליקער רב איז א גרויסע בעל הוראה, האט ער געזאגט אז אויב ס'מאכט זיך אמאל א פרוי ווייסט מ'האט א cake מ'באקט א cake און מ'האט אריינגעלייגט א איי און ס'איז דא א בלוטסטראפ אין דעם, ס'האט זיך אויסגעמישט חד בחד, צוויי אייער איז דא דא און מ'מוז אלעס ארויסווארפן, ווייל אונז נעמען דאך נישט אן ווי די ווי די ש"ך, אונז נעמען אן ס'מוז זיין דריי, האט ער גע'פסק'נט אויב ס'איז שוין דא א תערובת פון חד בחד מעג מען צולייגן א דריטע איי. א כשר'ע איי זיין חד בתרי און קען מען מיקל זיין כאטשיג איין מבטל איסור לכתחילה, מען טאר דאך נישט לכתחילה גיין מוסיף זיין מבטל זיין א איסור, אבער היות וואס? פלייש חס ושלום, מען רעדט נאר נאר לגבי איסור פון בלוטסטראפ, איסור פון בלוטסטראפ איז א גרינגערע איסור, און לויט די ש"ך מעג מען יעצט שוין גיין עסן די תערובות, ווייל ס'איז שוין דא א תערובת פון חד בחד, און לויט די ש"ך מעג מען שוין יעצט גיין עסן, לויט די ש"ך איז שוין א מילא היתר. נאר וואס זענען זיי מחמיר ווי אלע פוסקים און כרגע די פלייש איז אזוי ווי די טורי זהב עס מוז זיין דריי, לייגסטו צו נאך א נאך א איי א דריטע איי און מען מעג עסן די גאנצע תערובת, אבער על כל פנים נאכאמאל איז אויך דא א תערובת. כ'הער נישט. לאמיר שוין דאס איז יעצט מיר צוקומען צו די שאלה. איז על כל פנים איז דאס איז אויב ס'איז א שאלה פון אייער אייער אליינס, מין במינו, איז קלאר די הלכה אז אויב ס'איז דא דריי איז זיכער מותר, צוויי איז למעשה איז מען מחמיר, אבער ביי דריי איז נאר דא רוב איז מותר, דאס פשט פארוואס די וועלט פאר מען פאר מען קאכט א איי וויל מען זיכער מאכן אז ס'זאל נישט זיין קיין שאלה אז אויב איך וועל טרעפן א בלוטסטראפ זאל כאטש די אנדערע צוויי אייער זיין כשר, וועגן דעם קאכט מען קאכט מען אלעמאל דריי אייער צוזאמען. וואס זיין מיט די טאפ וועט מען באלד זעהן. יעצט לאמיר צוריק קומען צו אונזערע שאלה. דא איז אבער די שאלה אזוי. ווען איך, מיין שאלה איז ווען איך האנדל לגבי די דריי אייער, איך האב אריינגעלייגט אין די טשולענט טאפ דריי אפאר אייער, זעקס אייער, צען אייער, ס'א חילוק, איין איי איז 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 א בלוטסטראפ, פיין האב איך דאך רוב אקעגן דעם איז מותר. שאלה איז אבער ווען איינער קאכט א איי לייגט אריין איין איי אין עפעס א אין א תערובת און ס'וועט זיין א בלוטסטראפ איז זיכער מ'טאר דאס נישט עסן ווייל ס'איז א ריכטיגע טעם כעיקר איז דא די טעם פון די איי אריין אין די טאפ איז דא איז אזא שאלה אזוי וויאזוי קוק איך עס אן מצד אחד איז דא א תערובת פון מין במינו ווייל כ'האב דא אפאר אייער אבער פון די אנדערע זייט איז דא א תערובת פון מין בשאינו מינו ווייל די איי געבט אריין א טעם אין די טשולנט און דארט דארף איך האבן שישים אין די טשולנט איז נישטא קיין שישים אקעגן די איין איי, ס'נישט אזא גרויסע טשולנט א קליינע משפחה איז דא אפאר אייער און אקעגן די איינע איי איז נישטא קיין שישים אין די טשולנט, יעצט די שאלה די אייער מעג איך טאקע זיכער עסן ווייל די איי איז מין במינו, אבער וואס איז מיט די טשולנט, די טשולנט איז מין בשאינו מינו, וויאזוי קוק איך אן אזא מין זאך, ס'דא א תערובת מין במינו מיט אינו מינו צוזאמען, וויאזוי וויאזוי באהאנדל איך די שאלה, איז דאס א גרויסע ריזיגע מחלוקת אין טאקע אין יורה דעה סימן צדיק ח' סעיף ב' וואס די מחבר ברענגט א רשב"א וואס די רשב"א זאגט אז אויב איינער האט געקאכט מין בשאינו מינו און ער ווייסט נישט ס'איז דא שישים, ספק שישים איז א ספיקא דאורייתא לחומרא, אויב איינער האט געקאכט מין במינו, מין במינו, פלייש מיט פלייש, און ער ווייסט נישט ס'איז דא שישים אקעגן די איסור, איז דאך די גאנצע תערובת א נאר איסור דרבנן ווייל מין במינו מן התורה דארף נישט קיין שישים, זאג איך ספיקא דרבנן לקולא. האט יעצט די מחבר אזא שאלה, איינער קאכט, לאמיר רעדן אזוי, א מענטש קאכט פלייש אין א זופ, אין א vegetable זופ, ער לייגט אפאר שטיקלעך פלייש, און ער ווערט געוואר אז איינע פון די דריי, ער האט געהאט דריי שטיקלעך פלייש, און איינע פון די דריי פליישן זענען געוועזן איסור, טריפה, צוויי זענען געווען כשר, איינס איז טריפה. איז לגבי די תערובת, לגבי די פלייש איז מין במינו, אבער וואס איז מיט די זופ? וויאזוי רעד איך, וויאזוי קוק איך אן די זופ? איז דא מחבר די רשב"א די טורי זהב אסאך גדולי הפוסקים האלטן, סלק את אינו מינו כאילו אינו, נעם אוועק די אינו מינו, אין די זופ האב איך דא אויך טעם פלייש וואס דאס איז מין במינו, אין די זופ איז דא טעם פון דריי פליישן, איינס איז מין, איינס איז איסור, צוויי זענען היתר. סלק את אינו מינו, נעם אוועק די אינו מינו, נעם אוועק די זופ, נעם ארויס די גאנצע טעם פלייש, אין די טעם פלייש איז דאך דא רוב היתר, און מן הת איז מין במינו ווערט דאך בטל ברוב מן התורה, האב איך דא נישט מער ווי א דרבנן'דיגע שאלה, מען קען מיקל זיין, איך קוק עס אן, אפילו די פלייש די איסור געבט אריין טעם אין די זופ, וואס די זופ איז vegetable מין בשאינו מינו, אבער ס'איז אויך דא מין במינו אין די תערובות אין די זופ, זאג איך סלק, נעם אוועק די אינו מינו, קוק אן נאר די מינו, האב איך דא רוב און ס'איז מותר, און ס'איז און ס'איז ס'הייסט מותר, און ס'הייסט א דרבנן'דיגע שאלה, ס'איז ספק דרבנן לקולא, על כל פנים, איך קוק עס אן ווי א תערובת מין במינו, אזוי האלט די מחבר, די רשב"א, די טורי זהב און נאך פוסקים. די ש"ך זאגט, איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט. מציאות איז, ווען דו האסט דריי שטיקלעך, האסט צוויי שטיקלעך פלייש אין א זופ, איז די פלייש גיבט א שוואכערע טעם ווען ס'איז דא דריי. ווי מער פלייש איז דא, איז די די טעם זופ, די טעם פלייש דא אין די זופ איז מער געדעכטער. קומט אויס די איסור האט אריינגעגעבן א טעם אין די אין די זופ. די פלייש האט אריינגעגעבן טעם זופ, טעם קעיקע, טאר איך נישט, סאיז אזוי ווי מין בשאינו מינו, ער האלט נישט איסור פון סלק, האבן א מחלוקת די ש"ך און די טורי זהב צו איך קען זאגן וויאזוי איך קוק אן אזא שאלה ווען איך האב דא א טאפ וואס ס'איז דא מינו איז דא אינו מינו, צו איך קוק עס אן ווי א און אין די מינו איז דא איין שטיקל איסור, איין פלייש וואס איז, צו איך קוק עס אן ווי א ווי מין בשאינו מינו עס א טעם קוק מן התורה אסור, אדער ניין איך קוק עס אן סלק, ס'איז דא למעשה אויך מינו, לגבי מין במינו גיי איך דא בתר רוב און ס'איז דא הלכה פון טעם קוקה, מילא קען עס יא בטל ווערן. די טורי זהב אין סימן ס"ו רעדט אזא ענליכע שאלה וואס מ'האט אנגעהויבן, א פרוי האט געבאקן עפעס א קעיק, און זי האט אריינגעלייגט אין די קעיק האט זי אריינגעלייגט אפאר אייער און איינע פון די אייער זענען געוועזן א בלוטסטראפ, זאגט די זאגט די זאגט די טורי זהב, און ס'איז געווען א ריזיגע תערובת, זי איז געווען געוואר אז איין איי, עס איז געווען די פינף אייער, און איין איי איז געווען א בלוטסטראפ, זאגט די טורי זהב מ'מעג עסן די גאנצע קעיק, ס'איז נישט קיין פראבלעם, פארוואס? ווייל די דאס איז דאך דא רוב אייער, אונז פסק'ן ביי איי אז רוב רוב אייער איז מותר מין במינו, זאגט די טורי זהב, איי וועסט מיר פרעגן א קשיא, ס'איז דאך אויך דא א מין בשאינו מינו, ווייל די טייג כלפי די איי איז מין בשאינו מינו, און די איי געבט אריין א טעם, האט עס געבאקן צוזאמען געבט אריין די איי א טעם אין די טייג, זאגט עס איז נישט קיין קשיא, אונז האבן דאך שוין געלערנט אין סימן צ"ח, סלק את אינו מינו כאילו אינו, און מינו רבה עליו ומבטלו, די מינו די אייער קען מבטל זיין. זאגט די הייליגע פרי מגדים, פארשטיי, די טורי זהב לשיטתו, וואס ער האלט עס סימן צ"ח, איך זאג סלק, האט עס א דין ווי א תערובת מין במינו, עס האט נישט א דין ווי א תערובת מין בשאינו מינו, מילא זאגט די טורי זהב איך קען עסן די גאנצע קעיק, די גאנצע טייג איז כשר, אבער לויט די ש"ך אין סימן צ"ח ער האלט אז ניין, איך זאג נישט סלק, און ס'הייסט א תערובת פון מין בשאינו מינו, ביי מין בשאינו מינו אפילו ביי בלוטסטראפ גיי איך נישט בתר רוב, דארף איך שישים, נו האב איך א פראבלעם קען איך נישט עסן די קעיק. אקעגן איין איי? ניין ניין ניין, די גאנצע איי איז אסור, נישט נאר די בלוטסטראפ, די גאנצע איי איז א איז א איז א איסור, מ'דארף ארויסנעמען די גאנצע איי, מ'טאר נישט, ס'איז נישט גענוג ארויסנעמען נאר די בלוטסטראפ, די גאנצע איי איז א איסור. ניין, ווען מ'טרעפט א בלוטסטראפ אין די איי, די גאנצע איי דארף מען אראפנעמען. זאג איך די שאלה, איינער האט געהאט א א בלוטסטראפ פון און געזען אין די געל און די ווייסע איז שוין אינעווייניג, וויפיל ער קען ארויסנעמען דארף ער ארויסנעמען, ווייל די גאנצע איי איז א איז א איז א איסור. איך דארף שישים אקעגן די גאנצע איי. איז על כל פנים האט האט די פרי מגדים די קשיא. און למשל די חתם סופר אין א תשובה לגבי די מחלוקת פון סלק און סימן צ"ח, די פתחי תשובה ברענגט דארט א א א חתם סופר, זיי זאגן דארף מחמיר זיין ווי די ש"ך. ניין ניין, די גאנצע איי איז אסור. איז די פרי מגדים זאגט, היות ס'האנדלט זיך נאר פון א שאלה פון א בלוטסטראפ, קען מען מיקל זיין, ס'איז א ספק די גאנצע בלוטסטראפ איז נישט אזא וודאי איסור, און מילא דא קען איך זיך סומך זיין לשיטת הטורי זהב אז איך זאג סלק. דאס הייסט כאטשיג די ש"ך אליינס האלט נישט פון סלק, און לויט די ש"ך לכאורה די טשולענט איז דער טייג איז א איסור'דיגע טייג, אבער. לגבי דעם זאגט די פרי מגדים קען מען זיך סומך זיין לשיטת הט"ז אז איך זאג יא, רשב"א די מחבר אז איך זאג סלק. די פתחי תשובה צייכנט צו א תשובת, נישט א תשובה, ספר לבושי שרד, און עס איז דא א ספר תבואות שור אין די back דארט איז דא תבואות שור, איז דא לבושי שרד, ס'איז אות ק"ו, ק"ז מיין איך איז עס, וואס ער איז שטארק מחולק אויף די. די פרי מגדים און ער האלט אז לשיטת הש"ך אז איך זאג נישט סלק. איז די גאנצע מעשה פון די טורי זהב, זי רעדט א מעשה פון א פרוי וואס האט געבאקן א cake און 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 די די טורי זהב האט גע'פסק'נט אז אויב ס'איז דא רוב אין די איי מעג מען איז די cake מותר, די עיסה די טייג איז מותר, ס'איז נאר לשיטתו, אבער לויט די ש"ך איז אסור טאקע, און איך זאג נישט סלק איז טאקע אסור. אזוי זאגט די די לבושי שרד. און ער זאגט לפי זה ווען איינער קאכט אויב אזוי וואס פשט פון די מנהג אז מ'קאכט דריי אייער? זאגט אזוי, די וואסער איז טאקע אסור לויט די ש"ך, ווייל לגבי די וואסער איז מין בשאינו מינו, די טאפ וועל איך מוזן כשר'ן, לויט די פרי מגדים, לויט די פרי מגדים וועל איך נישט מוזן כשר'ן די טאפ, ווייל אויב איז דא רוב פון די אייער איז אלעס מותר, סלק, אה, עס גייט מיר גארנישט אן, עס האט אלעס מבטל, אבער לויט די, לויט די לבושי שרד איז די טעם וואסער איז אסור, די וואסער גיי איך ווארפן דיך ארויס, מ'נוצט נישט, די איי אליינס, זאגט קלאר די די ש"ך דארט אין צדיק ח' די פרי מגדים איז מסביר, די איי אליינס וועל איך מעגן עסן, ווייל ס'איז מין במינו, די גאנצע פראבלעם איז די ש"ך זאגט נישט קיין סלק נאר לגבי די וואסער, זאגט ער די וואסער טאקע וועט זיין אסור, און די טאפ וועל איך טאקע מוזן כשר'ן, מה שאין כן די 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 איי וועט זיין מותר, אזוי פסק'נט לבושי שרד, ס'קען זיין, וואס? יא, מ'רעדט פון אונזער, אפילו אונזערע אייער. למעשה, איך פארשטיי, ס'איז זיכער, מ'קען, ס'איז זיכער, א מינוט, לאמיר צוריקקומען, איז על כל פנים, לויט, לאמיר צוריקגיין צו אונזער שאלה, קומט אויס אונזער שאלה, און די שאלה איז, איך האב דא געהאט אפאר אייער אין א טשולנט, און ס'איז נישט דא קיין שישים אפילו קעגן איין איי, די שאלה וואס צו איך מעג עסן די טשולנט, די איי מעג איך לכולי עלמא עסן, און צו איך מעג עסן די טשולנט, לויט די טורי זהב מעג מען זיכער עסן, ער זאגט דאך בפירוש מען מעג עסן ווייל ער האלט סלק, לויט די פרי מגדים קען איך זיך אננעמען לקולא מען קען עסן די טשולנט, און לויט די לבושי שרד דארף מען מחמיר זיין. אוודאי להלכה למעשה איז יש מי הלסמוך להקל, נישט נאר מען מעג עסן די טשולנט, מען דארף אפילו נישט כשר'ן די טאפ, לויט די לבושי שרד וועל איך מוזן כשר'ן די טאפ, אוודאי. מיר האבן דאך א פרי מגדים, מיר האבן א טורי זהב, מיר האבן למעשה גענוג גדולי הפוסקים אז מען זאל עס מעגן טון, למעשה הלכה למעשה קען מען זיכער מיקל זיין, בפרט אז אז אונזערע אייער איז מסתמא סופן ומערער, ס'איז נישט דא א שטיקל א שטיקל פירכא אויף דעם, ס'איז אמת אז רוב אייער זענען סופן ומערער, אבער רוב אייער וואס איז דא אין דעם א בלוטס טראפ, דאס זאגט מיך אפשר אז ס'איז יא פון א זכר, על כל פנים להלכה למעשה מסתבר מען קען זיכער מען קען זיכער מיקל זיין. כ'וויל אייך זאגן עפעס, ס'דא אידן וואס האבן א מנהג אז זיי האבן אלעמאל א עקסטערע כשרות, א עקסטערע איי טאפ, עקסטערע איי טאפ, און אפילו מ'קאכט דריי אייער איז א עקסטערע איי טאפ, וואס איז פשט פון דעם מנהג? האסט דאך אלעמאל דריי אייער. נאר לויט די לבושי שרד שטימט עס זייער גוט, איך האב טאקע אלעמאל דריי אייער, איך וויל איך וויל עסן אייער וויל איך זיין זיכער אז איך האב רוב, אבער די וואסער איז דאך אסור, די טאפ גייט זיין אסור. ממילא אז איך וויל דאס פארדינען האב איך א, איז די אידן וואס האבן א עקסטערע כשר'ע טאפ, די אידן האבן א פראבלעם ווען זיי לייגן אין די טשולנט א איי, ווייל לויט ביסטו דיר חושד פאר די שיטת הלבושי שרד, איך ווייס נישט ווי די פרי מגדים אז דא קען איך לכולי עלמא זאגן סלק, אויב אזוי קען זיין א פראבלעם. על כל פנים. ניין, צוויי אייער לייג איך, ניין, ניין, איך לייג דריי אייער, ווייל אויב איך וועל טרעפן א בלוט טראפ זאל איך כאטש קענען עסן ביידע, עס וועט זיין נאר איין איי, וועל איך די אנדערע איי מוזן אויך אוועקווארפן. לייג איך אלעמאל דריי, אבער אויסערדעם האב איך נאך א עקסטערע אייער טאפ. איז לויט דעם, ס'איז דא נאך א שטיקל הערה אויף די שאלה, איך זאג נאכאמאל, הלכה מסתמא קען מיקל זיין, אבער ס'איז דא נאך א שטארקע הערה אין דעם, דער חזון איש ברענגט פון מהרי"ל דיסקין א געוואלדיגע קשיא, אין שולחן ערוך קומט אויס, אין הלכות ביעים, סימן פ"ו, אז איינער האט למשל א איי, ס'איז א גמרא, א מפורש'ע גמרא אין חולין דף צ"ח, אז איינער האט א איי, א ביצת נבילה, ביצת טריפה, א ביצה, א איסור'דיגע איי, און ער לייגט עס אריין אין א אין א זופ, די איי געט נישט, אסר'ט נישט די זופ. פארוואס? ווייל איי האט נישט קיין, איי, די טעם איי איז א שוואכע, א איי וואס איז מיט די שאלעכץ, די גמרא זאגט ס'איז עפעס א, ס'איז מיא בעלמא, ס'איז נישט קיין עכטע טעם, ס'איז נישט פלייש, ס'איז א, ווייל די שאלעכץ געט, די שאלעכץ געט נישט, מאכט אז ס'זאל נישט קענען ארויסגעבן זיין אייגענע טעם, דאס איז נאר סתם א איי. אבער א איי וואס האט א פרוח אינעווייניג, אדער א איי וואס האט אין זיך א בלוטס טראפ, דאס געט יא ארויס א טעם. שדה תכלה, אזוי זאגט די גמרא, דאס געט יא, אזוי אזוי ווי פאסט בעיקר הלכה אין שולחן ערוך סימן פ"ו. האלט די מהרי"ל דיסקין א מורא'דיגע קשיא, לויט דעם וועט אויסקומען אז ס'העלפט בכלל נישט די גאנצע, ער טענה'ט אזוי, האסט דא דריי אייער, צוויי אייער זענען כשר'ע אייער, איין איי איז א בלוטס טראפ, גייסטו יעצט עסן, גייסטו יעצט זאגן אז די תערובת איז גוט וועגן סלק, סלק, זאגט ער איך פארשטיי נישט, די אויב ס'איז די די שאלה פון די טורי זהב רעדט מען אז ס'איז געווען א אפגעשיילטע אייער, איז שטימט עס, אבער אויב דו קאכסט די איי מיט די שאלעכץ אין א אין א טשולנט, די איי וואס האט א בלוטס טראפ ער געט ארויס א טעם, די אנדערע צוויי איי געט ער נישט ארויס קיין טעם, קומט אויס אין די טשולנט האב איך נאר די טעם פון די בלוטס טראפ איי, און נישט פון די אנדערע, האב איך האב איך אפילו נישט קיין סלק, איז ער וויל זאגן א סברא אז אנדערע טשולנט זאלן אינגאנצן אסור אפילו לשיטת הטורי זהב, אזוי וויל די מהרי"ל דיסקין זאגן די חזון איש וויל עס פארענטפערן, ער מוטשעט זיך מיט די קשיא, על כל פנים. ס'איז א שטארקע הערה אין די אין די אונזערע שאלה, ס'קען גאר זיין א סברא אז אפילו לויט די רז"ל זאל די טשולענט זיין אסור, ווייל די די איי וואס האט א פלוס אויף געבט ארויס א טעם די אנדערע נישט, קענסט נישט זאגן אפילו אפילו די אנדערע איי געבן נישט אויס קיין טעם אבער במין במין עפעס א טעם געבט עס יא ארויס, ס'איז מיא בעלמא, ס'איז גענוג אויף צו אז צו מבטל זיין די איסור, על כל פנים ס'איז א שאלה הלכה למעשה מסתבר אז מ'קען למעשה זיך סומך זיין להקל אויף די טשולענט אבער ס'איז א. יא, להלכה למעשה קען מען עסן די טשולנט. לאמיר רעדן נאך א שאלה. א איד האט געהאט. יא יא קען איך פארשטיין. און ארויסווארפן. יא יא, דאס איז אלס געבויט אויף די לבושי שרד. ווייל אויב נישט, שטימט עס נישט. אויב דו קאכסט אלעמאל דריי אייער, וואס דארפסטו? האסט דאך אלעמאל א ביטול. ניין, ווייל די וואסער, די כלי, אויף דעם האב איך נישט קיין ביטול. איינער האט מיר געפרעגט אזא שאלה, מען האט געלייגט, מען האט געגעבן אזא עפל קוגל, עפל שטרודל, האט מען געטיילט פאר א פליישיגע סעודה, מען האט עס געלייגט אויף די טעלער, און און די טעלער איז געווען פלייש, און די פלייש איז געווען דארט זאפט פון די פלייש, און די די שטיקל מזונות, די שטיקל עפל איז געווארן פליישיג. שוין, מען האט אפגערוימט און איינער האט נישט געדארפט האבן די שטיקל קוגל, די עפל שטרודל, האט מען די עפל שטרודל צוריק אריינגעלייגט אין פרידזש צוזאמען מיט אלע אנדערע. איז דא געווען א שאלה אזוי, האט זיך אויסגעמישט די פליישיגע מזונות, שטיקל מזונות, איך האב דא געהאט אזא טאץ פון איך ווייס צען שטיקלעך מזונות, און איינס פון זיי איז געווארן פליישיג, ווייל ס'איז געווארן פון די זאפט פון די פלייש איז געווארן איינגעזאפט אין די, און ס'איז געווארן אויסגעמישט. און ער האט געגעסן איינס פון דעם. וויל ער יעצט וויסן צו ער מעג טרינקן א קאווע. צו איך קען זאגן אז ס'איז שוין בטל געווארן יבש ב, אונז ווייסט דאך פריער האבן מיר געלערנט, די כלל איז אז יבש ביבש, יבש ביבש איז טייטש דריי שטיקלעך פלייש וואס איינס איז אסור און צוויי זענען היתר, איז די הלכה אז ס'ווערט בטל ברוב, איך דארף נישט קיין שישים. שישים דארף איך נאר האבן ווען ס'איז א זיפ, ווען ס'איז מין בשאינו מינו. וואס האבן פריער גערעדט דארף איך האבן שישים מן התורה, ווען ס'איז מין במינו, ס'מישט זיך אויס לח בלח א זיפ, דארף איך האבן שישים מדרבנן, מין במינו, אבער דאס איז נאר ווען ס'איז יבש ביבש, ווען ס'איז לח בלח, אבער אויב ס'איז יבש יבש ביבש, דריי שטיקלעך פלייש, און ס'האט זיך אויסגעמישט, איינס איז איסור און צוויי זענען היתר, ס'האט זיך אויסגעמישט, איך ווייס נישט וועלכע ס'איז די איסור, מעג מען אלע דריי עסן. שטייט דא זיי אוועקווארפן איינס, על כל פנים, יבש ביבש. ווערט בטל אויב ס'איז נישט קיין תערובות פון לח ס'איז נישט געקאכט צוזאמען, ס'איז יבש ביבש, ווערט בטל אפילו מדרבנן אויכעט. ממילא לכאורה איז נישט קיין שאלה. ס'איז געווארן בטל, איינס איז א פליישיגע, די אנדערע צוויי זענען פארווע, ס'איז געווארן אויסגעמישט א יבש ביבש, יבש ביבש ווערט בטל ברוב. פיין, אבער דאס איז געווארן א פליישיגע קוגל, ניין, דאס איז פלייש, דאס איז אזוי ווי פליישיג, אלע אנדערע זענען פארווע, ס'איז יבש ביבש, איך ווייס נישט וועלכע פון די, פון די, פון די, איך האב דא אפאר שטיקלעך, פינף שטיקלעך מזונות, און איינס איז פליישיג און אלע אנדערע זענען פיר זענען נישט, איך ווייס נישט וועלכע, דאס הייסט יבש ביבש, איך ווייס נישט וועלכע, דאס הייסט יבש ביבש. איין שטיקל איז פליישיג געווארן. די פלייש, נו אזוי. אבער די תערובת איז א תערובת פון יבש ביבש, ס'איז אויסגעמישט מיט נאך טרוקענע מיט אנדערע זאכן, דאס הייסט יבש ביבש, און דאס איז מן התורה בטל ברוב אפילו מדרבנן. נאר וואס דען, דא איז אבער דא אזא שאלה, יעדער איינער ווייסט די הלכה פון דבר שיש לו מתירין, דבר שיש לו מתירין איז טייטש, די גמרא רעדט א ביצה שנולדה ביום טוב, א איי האט זיך געקאכט געווארן אין יום טוב, וואס די איי טאר מען היינט נישט עסן, ס'איז מוקצה, און די איי האט זיך אויסגעמישט אנדערע אייער, דבר שיש לו מתירין, היינט איז עס אסור מארגן איז מותר, זאגט מען עד שתכלנו באיסור תכלנו, וואס דארף עס צוקומען צו ביטול, אפילו באלף לא בטל, כ'האב דא 100,000 אייער, אלע אייער טאר מען נישט עסן, פארוואס? ווייל ס'איז דא איין איי וואס איז א איסור'דיגע איי, אפילו באלף לא בטל. יבש יבש לח בלח נישט קיין חילוק, דבר שיש מתירין ווערט אפילו באלף לא בטל, ס'דא א באקאנטע ריף, די ריף זאגט, פת שאפאה עם הצלי א מענטש האט געבאקן א ברויט צוזאמען מיט צלי, ס'איז געווען אין די זעלבע אויוון, געבראטן פלייש און געבאקן חלה אין די זעלבע אויוון, איז די חלה האט א דין ווי רייכע, ריחות, ס'גייט אריין די ריח, נישט קיין זיעה, זיעה איז א הארבערע זאך, זיעה איז די פארע, די די smoke, דאס איז שוין א הארבע, מ'רעדט דא ס'נישטא קיין שום זיעה נישט, נאר די די שמעק די ריח, איז פסק'נט די ריף אז אפילו אונז פסק'ן מיר ריחא לאו מילתא, דאס הייסט אז ווען א מענטש האט געבאקן א ברויט מיט א איסור מיט נבילה, זאג איך אז די די ריח פון די נבילה גייט אריין אין די אין די ברויט און ס'איז מותר, ס'ווערט בטל, אבער אויב ס'איז צלי כשר פלייש. טארסט, ס'איז געווארן געבאקן פת צוזאמען מיט צלי, טארסטו די שטיקל ברויט נישט עסן מיטן מילך, פארוואס נישט? איז דער ר"ן אין נדרים, א באקאנטער ר"ן אין נדרים דף נ"ב איז מסביר, ווייל די רי"ף האלט ס'איז א בחינה פון א דבר שיש לו מתירין, וואס טייטש דבר שיש לו מתירין? אויב דו קענסט עסן די איי מארגן בהיתר, וואס דארפסטו צוקומען צו ביטול? זאגט די רי"ף אויך, איך קען עסן די שטיקל ברויט מיט פלייש, נישט מיט נישט מיט מילך, עס עס בהיתר, ס'איז א ענין פון א דבר שיש נישט יש לו מתירין מארגן גייט עס נישט היינט אליינס קען עס זיין מותר, און די רי"ף האלט אז ס'איז אזא אז ס'האט א דין ווי א דבר שיש לו מתירין אז ס'קען נישט בטל ווערן, ס'איז די רי"ף טענה'ט ריחא לאו מילתא, דאס וואס זאגט אלעמאל ריחא לאו גייט צו מיט דעם ביטול אז די ריח פון די איסור גייט אריין אין די. ברויט, עס ווערט בטל אין די ברויט, אבער אויב ס'איז א היתר, ס'איז פלייש, האט זיך דין ווי א דבר שיש לו מתירין און ס'קען נישט בטל ווערן, דאס ווערט נישט בטל. אזוי איז די ר"ן מסביר די שיטת הרי"ף. נו, לויט דעם, לאמיר יעצט צוגיין אונזער שאלה, ס'איז א דבר שיש לו מתירין, איך האב דא איינס איז א פליישיגע שטיקל מזונות, און אלע אנדערע שטיקלעך זענען פרווה, ס'מישט זיך אויס פלייש מיט פרווה, איז דאך א בחינה פון א דבר שיש לו מתירין, קענסט עס עסן אן א קאווע, אן א מילך, אויב אזוי קען עס נישט בטל ווערן. נאר וואס דען? שולחן ערוך, דא כמה ראיות אין שולחן ערוך אז אונז פסק'ן נישט ווי דער רי"ף, כ'וועל נאר זאגן איינע פון די ראיות, עקיבא אייגער, עקיבא אייגער ברענגט די ראיה, אין סימן צדיק ט' איז דא א רמ"א, די רמ"א זאגט אזוי, אז אויב איינער האט געקאכט מילך מיט וואסער, ס'האט זיך אויסגעמישט מילך מיט וואסער, און ס'איז דא שישים פון די וואסער אקעגן די מילך, מעג איך גיין נעמען די מילך, די רמ"א זאגט נישט לכתחילה אבער די תורת חתס און ש"ך ברענגט פון תורת חתס, איך מעג נעמען די מילך און קאכן מיט פלייש, ס'האט זיך אויסגעמישט מילך מיט וואסער, און ס'איז דא שישים אקעגן די מילך, די מילך איז בטל געווארן בשישים, מעג איך נעמען די וואסער, איך מעג נעמען די גאנצע וואסער אריינלייגן און קאכן מיט פלייש? זאגט ר' עקיבא אייגער, לויט די רי"ף, אפילו ס'איז דא סמך, קען עס נישט בטל ווערן, ס'איז א בחינה פון א דבר שיש לו מתירין, ס'קען נישט בטל ווערן די מילך, זאג איך ניין, אונז פסק'ן נישט ווי דער רי"ף, ס'דא א תשובה אין עקיבא אייגער סימן ל"ח און ער ברענגט ארויס, ער איז מסביר וואס טאקע פשט, כאטשיג היתר בהיתר קען עס זיין אז ס'קען טאקע נישט בטל ווערן, אבער עקיבא אייגער טענה'ט ס'נישט קיין היתר בהיתר, ס'איז איסור, די מילך האט א דין אין זיך, ס'איז א איסור'דיגע, די מילך איז אסור מיט פלייש, וואסער איז מותר מיט פלייש, קוק איך עס אן ווי א איסור בהיתר, נישט א איסור. איסור כלפי פלייש, מילך כלפי פלייש איז א איסור, און וואסער כלפי פלייש איז א היתר, מילא הייסט איסור בהיתר קען עס בטל ווערן, מילא פסק'נט קלאר אין שולחן ערוך אז ס'ווערט יא בטל, אזוי זאגט רבי עקיבא אייגער, און אזוי למעשה זעט מען קלאר פון די פוסקים אז אז ס'ווערט אז א היתר אז פלייש מיט פרווה ווערט יא בטל, מילא צוריק קומען צו אונזערע שאלה איז קלאר אז ס'נישט קיין פראבלעם אז ס'ווערט בטל מ'מעג עס עסן, כ'האב געזען אמאל א תשובה אין עמק התשובה פון רבי חזקל רוט זאל זיין געזונט און שטארק חלק ד' סימן נ"ט, איז איינער פרעגט אים אן א משגיח אין א ישיבה פרעגט אים אן אזא שאלה אז די בחורים האבן ס'איז געווען דארט א קאווע מ'האט געטרינקט קאווע און ביי די קאווע איז געווען צוקער וואס די בחורים פלעגן ארייננעמען אזוי מיט די קאווע ווייסט נעמט מען שמוציגע לעפלעך און אמאל איז דא אריינגעמישט אביסל מילך אין די צוקער. אסאך מאל ביי נאכטמאל נאך supper נאך נאכטמאל, מען האט געגעסן א פליישיגע supper, און זיי ווילן גיין טרינקען א טיי און נוצן די צוקער. האט ער געטענה'ט, איך ווייס נישט, אפשר מען טאר נישט נוצן די צוקער, ווייל ס'איז מילכיגע צוקער. איז אוודאי און אוודאי זאגט ער, אוודאי לכתחילה, וויאזוי ווייס איך א אידישע קאך פרובירט מען צו, מען מישט נישט קיין מילך און פלייש, אבער לכתחילה איז זיכער כדאי אז מען זאל האבן עקסטערע פארווע צוקער, נישט די צוקער וואס מען האט, אבער צו גיין זאגן אז מעיקר הדין אז ס'איז אסור אפילו בדיעבד, דאס זאגט ער אז ניין, זיכער נישט. ער זאגט אז איינע פון זיינע טענות איז אונזער הלכה, שרייבט דאך קלאר אין רמ"א, איך זעה דאך נישט קיין מילך, ס'איז אריינגעמישט דא מילך לאמיר זאגן, אבער איך זעה עס נישט, אוודאי מען זעט שמוציגע קאווע, אוודאי פון דעם נעם איך, איך נעם ריינע צוקער, נאר דו ביסט חושש אז ס'איז אריינגעמישט דא עפעס אביסעלע משהו ווייסע מילך וואס איז אסור, נו, איז דאך דא איז דאך עס געווארן בטל, אונז פסק'ן דאך א היתר אז מילך מיט וואסער קען בטל ווערן, און מילך וואס איז אריינגעמישט דא אין די צוקער אז מען זעט עס נישט איז דא א ריכטיגע ביטול חד בתרי עס ווערט בטל ממילא איז נישט קיין פראבלעם עס איז מותר. אה, איז מילא פארקערט מין בשאינו מינו, וואס הייסט וואס מיינסטו צו פרעגן? די אמת איז אז. ממילא. ניין, מין בשאינו מינו, די אמת איז אז די גאנצע הלכה פון דבר שיש לו מתירין לו בטל איז נאר אויף מין במינו, מין בשאינו ווערט יא בטל. נאר דער ר"ן איז מחדש אין די רי"ף. אז די ריף האלט אז א דבר שיש לו טון היינט איז אסור מארגן גייט זיין מותר איז נאר ווערט נאר בטל נאר במין ווערט נאר נישט בטל מין במינו, א זאך וואס איז שוין יעצט מותר ווערט אפילו נישט בטל מין בשאינו מינו, אזוי ווייט, און לויט די ריף וואלט דאס וואלט וואלט אפילו ס'איז מין בשאינו מינו וואלט עס נישט געווען, לויט אונז איז ממילא מותר, יא, אבער לויט די ריף וואלט עס געווען אפילו מין בשאינו מינו וואלט עס אויך נישט געווארן בטל, אונז פאקט עס ווערט יא בטל. די וועלט פארציילט א מעשה, מ'רעדט פון דבר שיש לו מתירין, א באקאנטע מעשה, ס'איז געוועזן אמאל א א א משפחה האבן געהאט א שבת שבע ברכות, און מען האט געצינדען לעכט פרייטאג צונאכטס, די פרוי איז געגאנגען גענומען איין בענקל און ארויף געלייגט די לעכט אויף דעם. מארגן צופרי באמערקט מען אז די גוי האט ביינאכט אויפגערוימט די פלאץ, ס'איז א שבע ברכות, האט אויפגערוימט, האט ער גענומען די אויסגעלאשענע לייכטער און אראפגענומען פון די בענקל און עס צוריק געלייגט צווישן אלע בענקלעך. האב איך דא א גאנצע pile פון 100 בענקלעך וואס איין בענקל איז א מוקצה'דיגע בענקל, ווייל בסס אז מען האט דערויף געלייגט לעכט ס'נישט געווען קיין חלה איז די בענקל א בסס איז א איסור'דיגע בענקל. שאלה צו כ'מעג מטלטל זיין די אלע 100 בענקלעך, פארוואס נישט? היות ס'איז דאך א מוקצה און ס'ווערט נישט בטל, פארוואס? ווייל ס'איז דאך א דבר שיש לו מתירין. מוקצה, היינט, מארגן קענסטו זיצן אויף די בענקל און נישט היינט, א שאלה פון א דבר שיש לו מתירין. ניין, די פרוי, די פרוי וואס האט געצינדן אויף דעם לעכט, זי קען עס אסר'ן. ווייל זי האט געצינדן. יא, דאס איז שוין א צלח, יא, דאס איז. מעג, נאר אויב ס'איז אויסגעוואשן מעג מען, וואשט אויס די קאפ מעג מען, יא, נישט קיין פראבלעם. מ'רעדט פון א דבר שיש לו מתירין וויל איך זאגן נאך א אינטערעסאנטע שאלה. וואס? די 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 וואס האט די פרוי וואס האט געצינדן לעכט זי האט דאך געדינגען די פלאץ זיי האבן געדינגען די פלאץ. ס'איז דא נאך א שטיקל א פראבלעם אבער כ'וויל נישט אריינגיין. ס'קען זיין נאך א פראבלעם מיט די בענקלעך ס'איז א דבר שבמנין. דבר שבמנין קען נישט בטל ווערן, ס'איז א חשוב'ע זאך, ס'איז א זאך וואס מ'פארקויפט איינצלווייז, דבר שבמנין ווערט נישט בטל. שוין, מ'קען, ס'איז דא פארשידענע וואס מ'קען זיך, אין מוקצה קען מען זיך עצה געבן, אויך ס'איז אן אינטערעסאנטע שאלה. מ'רעדט פון א שאלה, א שאלה וואס א איד געהאט א שאלה, א אינטערעסאנטע שאלה, ס'איז געוועזן, ס'איז געוועזן א קינד וואס האט געדארפט, ס'האט געהאט דארף בר מצוה האבן ג' אב. ג' אב איז אין די ניין טעג. מען האט אנגעגרייט cookies, לחיים, איך ווייס, מען ברענגט אין חדר פאר די פאר בר מצוה בחור'ל cookies. די זעלבע cookies איז איינע פון די ingredients פון די cookies וואס לייגט מען אריין grape juice. די הלכה איז, אזוי פסק'נט שולחן ערוך און אין שערי תשובה פסק'נט אזוי, אז אין די ניין טעג טאר מען נישט עסן אפילו א מאכל וואס האט א טעם, אזוי ווי מ'טאר נישט עסן קיין טשולענט, א פליישיגע טשולענט, אפילו כ'קען נאר עסן די די potatoes מיט די, איך קען נישט עסן די פלייש, אויב ס'האט א טעם פון פלייש טאר מען דאס נישט עסן. איז הוא הדין אויב ס'איז דא, שטייט נישט אזוי קלאר, אויב ס'האט א טעם פון וויין, grape juice, טאר מען דאס נישט עסן אין די ניין טעג. שוין האבן זיי האבן זיי געוואוסט אז געווענליך לייגן זיי אריין grape juice אין די cookies, אבער ס'איז די ניין טעג גייט מען נישט אריינלייגן קיין. מעשה שהיה, אז זיי האבן געהאט אלט פון דעם אלטע פון א וואך פריער, פון צוויי וואכן פריער, וואס זיי האבן יא געהאט אריינגעלייגט אין די cookies אביסעלע grape juice, און די cookie האט זיך אויסגעמישט מיט אלע אנדערע cookies, האבן זיי געהאט דא 50 cookies, וואס אין דעם איז אריינגעמישט צוויי דריי וואס איז אריינגעמישט אין דעם grape juice, די שאלה איז ס'קען בטל ווערן. יבש ביבש, מין במינו, אוודאי ווערט בטל. ס'איז חתיכה ראויה להתכבד, ס'דא הלכה א חתיכה ראויה להתכבד קען נישט בטל ווערן, א חשוב'ע שטיקל קען נישט בטל ווערן, קודם ס'נישט קיין חתיכה, א קליינע cookie נישט קיין חתיכה ראויה להתכבד, און אפילו ווען יא, די איסור פון חתיכה ראויה להתכבד איז נאר ווען ס'איז איסור מחמת עצמו, די זאך אליינס איז ראויה להתכבד, די פלייש די איסור, דא די גאנצע cookie איז א מאכל היתר, ס'האט אין זיך בליעות פון וויין, און קומט נישט אריין קיין חתיכה ראויה להתכבד, נאר וואס דען? ס'איז א דבר שיש לו מתירין, א ריכטיגע דבר שיש לו מתירין. הא, נעקסטע וואך, ס'איז די, נאך, נאך תשעה באב איז מיט, ס'איז נאר דאס איז די ניין טעג. איז דאך ס'איז א דבר שיש לו מתירין, א דבר שיש לו מתירין, אפילו ב-1000 לא בטל. אה, איז די שאלה איז דא אזוי, די רמ"א זאגט אין סימן ק"ב, זאגט די רמ"א, דבר שיש לו מתירין איז נאר, וואס רעדט די גמרא? א ביצה שנולדה ביום טוב, כ'האב דא א איי, די איי איז א איסור'דיגע איי, מ'טאר די איי נישט עסן, און די איי האט זיך אויסגעמישט מיט נאך אייער, זאג איך דבר שיש לו מתירין אפילו ב-1000 לא בטל, מה שאין כן טעם פון א דבר שיש לו מתירין, ס'איז נישט דא קיין ממשות, ס'איז נאר דא א טעם פון די איסור. איז אפילו ס'איז דא ויש לו מתירין איז נישט קיין פראבלעם, האסט געקאכט די איי און אריין מיט נאך זאכן, די טעם שבו קען נישט אסר'ן, ס'קען בטל ווערן, איך זאג נישט איך זאג נישט אז דבר שיש לו מתירין, ווייל די דין פון דבר שיש לו מתירין זאג איך נאר לגבי די ממשות און נישט לגבי די טעם, אזוי שטייט אין רמ"א. די ש"ך איז זייער מחולק אין דעם, ש"ך ברענגט ראיות אפילו לגבי טעם. זאג איך אויך דבר שיש לו מתירין, אבער די רמ"א האלט אזוי, משנה ברורה אין סימן תקי"ג אין הלכות יום טוב, ער האט אריכות וועגן דעם און ער זאגט לגבי די שאלה, ער רעדט פון א ביצה שנולדה ביום טוב, א מענטש האט א געקעכטס און ס'איז דא א טעם פון א דבר שיש לו מתירין, צו איך קען זיך סומך זיין אויף שיטת הרמ"א אז טעם פון א דבר שיש לו מתירין קען יא בטל ווערן, זאגט דארט די משנה ברורה, ס'איז א שאלה פון שמחת יום טוב, במקום צורך, במניעת שמחת יום טוב, קען ער זיך סומך זיין אויף די פוסקים וואס האלטן אז טעם ווערט נישט בטל. על כל פנים איך זעה פון דעם משנה ברורה אז מ'קען זיך סומך זיין אויף די רמ"א אמאל, במקום צורך קען מען זיך סומך זיין אויף די רמ"א אז טעם זאל נישט בטל ווערן, די שולחן ערוך הרב אין סימן תקי"ג זאגט אויך אזוי אז מ'קען זיך סומך זיין אויף די שיטת הרמ"א, אמאל קען מען זיך סומך זיין אויף שיטת הרמ"א אז טעם ווערט נישט בטל. די שאלה איז נאר וואס מ'דארף דא דן זיין וואס מיינט דאס טעם. למשל אז איך קאך א פלייש און איך נעם ארויס די פלייש איז אין די זופ האב איך נאר טעם. טעם זאג איך ס'איז דא ס'איז דא בעין כ'האב גענומען א מאכל א דבר לח גענומען וויין און כ'האב עס אריינגעלייגט אין אין cookies דאס האט א דין ווי טעם צו ס'האט א דין ווי ממשות דאס איז א גרויסע מחלוקת. די חוות דעת אין סימן ק"ב האלט אז למשל לח בלח. וויין מיט וויין, איך ווייס וויין איז נישט קיין כפנים ווי דאס ווען ס'איז לח נאך איך לאמיר זאגן איך אויסמיש וויין מיט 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 וואסער מיט אנדערע זאכן זאג איך ס'האט א דין ווי ממשות, כ'מיין אויב ס'איז א דבר שיש לו מתירין קען עס נישט בטל ווערן אפילו באלף, אבער אויב לח ביבש ווען איך לייג אריין א נאסקייט אריין אין אפילו ס'איז בעין אבער וויבאלד ס'איז געווארן געקאכט אריינגעלייגט אין א יבש אין א cookie קוק איך עס אן ווי א טעם. ווייל כלפי יבש איז דא אין דעם כאילו טעם, ס'הייסט נישט דא אין דעם ממשות, ס'איז דא אין דעם טעם, און ס'קען יא, און ס'האט א דין ווי טעם, אבער לויט די רמ"א קען עס בטל ווערן. אזוי קומט אויס אין די חוות דעת. אבער די שולחן ערוך הרב אין הלכות יום טוב און ער ברענגט פון א מנחת יעקב, פון די הייליגע פון די חק יעקב, יא די די שבות יעקב, איז דא די מנחת יעקב אויף יורה דעה, וואס אים לויט אים דארף אויסקומען אז יעדע מאל ווען ס'איז אריינגעמישט ממשות, ס'איז געווארן לח, הייסט עס נישט קיין טעם, הייסט עס טעם ממשות. קודם הלכה למעשה די שאלה אויב ס'איז אריינגעמישט א א לח, א לחליא, אזוי ווי דא וויין אין א cookie, צו ס'האט א דין, אוודאי במקום צורך, אויב ס'איז א צורך קען מען זיך סומך זיין שיטת הרמ"א וואס האלט אז טעם קען יא בטל ווערן אפילו ס'איז דא ווי שיש מתירין, צו דאס איז טעם צו נישט איז א מחלוקת, מסתמא במקום צורך. במקום צורך קען מען זיך קען מען זיך סומך זיין די חוות דעת וואס ער קוקט דאס אן ווי טעם און דאס א טעם קען עס יא בטל ווערן. לאמיך פארציילן א מעשה, אויך א גאר א נאכאמאל ס'זאל זיך קיינמאל נישט טרעפן, מ'זאל יוצא זיין מיט דעם וואס מ'לערנט, ס'זאל קיינמאל נישט טרעפן די שאלות פון למעשה, אבער ס'איז א מעשה שהיה. א איד האט געמאכט א שבע ברכות ביי זיך אינדערהיים, און אנגעגרייט פלייש פאר א גרויסע עולם, און ס'איז געוועזן אזוי די טאג פון די שבע ברכות האט מען געדארפט מ'מוז שוין שנעל אנגעגרייט זיך פלייש שטיקלעך פלייש שניצל געקאכט פאר א גרויסע עולם, און ס'איז געווארן שפעט, מ'אריין צו א שכן, ער האט געדארפט אויף איינמאל מאכן אסאך פלייש, ער קלאפט אריין צו א שכן און זאגט אפשר קען איך פון דיר בארגן א טאפ? פיין, ער בארגט אים א טאפ, האט ער געהאט דא, האט ער געהאט ביי זיך אויפן געז רענטש איז געלעגן דריי טעפ, וואס אין די דריי טעפ ווערט געקאכט פלייש, און נאך אפאר שעה האט געענדיגט מיט אלעס, מ'האט שוין אלעס אוועקגעפאקט, מ'האט שוין אלעס אוועקגעלייגט, גרייט אויף היינט ביינאכט, איז ס'איז געווען אויסגעמישט, אלע פליישן איז געווען אויסגעמישט, און קלאפט אריין דער שכן מיט א געוואלדיגע בהלה, און ער פרעגט אים, אנטשולדיג רבי איד, פארוואס האסטו געדארפט האבן די טאפ? זאג איך, כ'האב געמאכט פלייש. אוי וויי, רחמנא לצלן, דאס איז געווען א מילכיגע טאפ. ס'איז געווען א מילכיגע טאפ, נישט נאר ס'איז געווען א מילכיגע טאפ, ס'איז געווען ביומו. היינט צופרי האב איך גענוצט די טאפ פאר מילך. עס איז אינו ביומו, נישט קיין שום פראבלעם, אינו ביומו, ס'איז נישט געווארן גענוצט פאר מילך לעצטע 24 שעה, איז עס כשר. מעג מען לכתחילה עס עסן, ס'ווערט בטל אינו ביומו, ס'איז טעם פגום, ס'איז מותר. ס'איז געווען ביומו! איסור'דיגע פלייש ממש, בשר בחלב ממש. האט מען דא אזוי. האט ער דא, לאמיר זאגן, איך ווייס ער האט געהאט דא דריי טעפ, יעדע טאפ איז געווארן, לאמיר זאגן, געקאכט בערך 30 שטיקלעך פלייש, אלעס צוזאמען האט ער 90 שטיקלעך פלייש, וואס די 90 פלייש איז 30 זענען בשר בחלב, און 60 איז כשר. געהעריגע ביטול ביבש ביבש חד בתרי. נו, יבש חד בתרי ווערט בטל. שכוח. נאר וואס דען? דא איז אבער א מורא'דיגע פראבלעם. די פלייש איז א חתיכה ראויה להתכבד. ס'איז א חשוב'ע, ס'איז א חתיכה ראויה להתכבד. א חתיכה ראויה להתכבד, ס'טייטש א שטיקל פלייש וואס מ'קען מכבד זיין א אדם חשוב. ס'איז א פארציע, א פארציע פלייש איז א חתיכה ראויה להתכבד, מ'קען מכבד זיין מענטשן. שטייט דא קלאר אין שולחן ערוך אין סימן ק"א אז א חתיכה ראויה להתכבד איז חשוב און ס'קען נישט בטל ווערן. ממילא איז א פראבלעם, כ'האב דא, כ'האב דא פלייש וואס האט, וואס איז איסור, מ'קען נישט בטל'ן, יעצט אין שולחן ערוך שטייט, זאג מיר פריער, מ'האט עס פריער אביסל דערמאנט, חתיכה ראויה להתכבד איז נאר אויב ס'איז איסור מחמת עצמו, די עצם פלייש איז איסור, לאמיר זאגן נבילה, כ'ווער געוואר אז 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 איינע פון די פליישן איז א טרייפענע פלייש, זאג איך ס'איז איסור מחמת עצמו, ווערט עס נישט בטל, אויב ס'איז א חתיכה ראויה להתכבד איז א דבר חשוב קען עס נישט בטל ווערן יבש ביבש, אבער אויב ס'איז נישט קיין איסור מחמת עצמו, ס'איז נאר אסור ווייל ס'האט אין זיך בליעת איסור, דעמאלטס גייט מען נישט אן. למשל, האסט געהאט דא, כ'ווייס, לאמיר זאגן פאטעיטאס, ס'איז נישט קיין חילוק, האסט געהאט דא א מאכל היתר וואס מ'האט געקאכט מיט א איסור, און די מאכל היתר האט אין זיך בליעות פון א איסור, און די מאכל וואס האט אין זיך בליעות איז א חתיכה ראויה להתכבד, און ס'איז געווארן אויסגעמישט מיט אנדערע, דעמאלטס ווערט עס יא בטל, פארוואס? היות די עצם איסור איז נישט חתיכה ראויה להתכבד, ס'איז נאר די היתר, ס'האט בליעות איסור, איך קוק אויף די איסור בעצמו, די איסור איז נישט חתיכה ראויה להתכבד, ממילא ווערט עס, קען עס יא בטל ווערן. שטייט אבער אין שולחן ערוך אז מה שאין כן מילך און פלייש, כאטש די פלייש איז א היתר'דיגע פלייש, ס'איז כשר שטיקל פלייש, אבער כ'האב עס געקאכט מיט מילך, איז די הלכה איז, וואס איז דא די איסור? די בליעות איז די איסור? די מילך איז די איסור? ניין! ס'איז ביידע היתר, מילך מיט פלייש זענען שניהם היתר, ס'קומט זיך צוזאמען די צוויי היתר ווערט דאס א חתיכה דאיסורא, קוק איך עס נישט אן ווי ווי א בליעה, א מאכל היתר וואס האט א בליעת איסור, ניין איך קוק עס אן ווי א עצם איסור ווייל די פלייש איז געווארן ממש איסור מחמת עצמו ווייל ער האט באקומען טעם פון מילך, און די תורה זאגט לא תבשל גדי בחלב אמו, מען טאר נישט קאכן מילך און פלייש צוזאמען, ווען ס'קומט זיך צוזאמען פלייש און מילך בדרך בישול, איך קאך פלייש מיט מילך און ס'איז דא בדרך בישול, ווערט די פלייש א עצמיות'דיגע איסור, ווייל עס שטייט אין שולחן ערוך קלאר אז בשר בחלב הייסט יא איסור מחמת עצמו, מילא האבן מיר דא אזוי 90 שטיקלעך פלייש, 30 פון דעם זענען אסור אלס בשר בחלב וואס דאס הייסט איסור מחמת עצמו, און ס'חתיכה ראויה להתכבד, חתיכה ראויה להתכבד קען נישט בטל ווערן. ניין, זאג גוט, נותן טעם בנותן טעם איז טייטש ווען מ'האט געקאכט אין די טאפ א פארווע זאך און נאכדעם מישט זיך אויס מיט פלייש, אבער אויב די צווייטע מאל די צווייטע טעם איז שוין די איסור, די טעם מילך וואס איז אין די טאפ, עס גייט גלייך אריין אין די פלייש ווערט עס ממש בשר בחלב. און ס'איז א בן יומו. וואס קען מען דא דן זיין איז אזוי. ס'איז נישט געווען קיין ניין, א טאפ, ניין ס'נישטא קיין שישים. געווען אין א טאפ איז דא בלי, ס'איז נישט געווען קיין ניין. מ'האט דאך א געהעריגע פלייש, א געהעריגע מילכיגע טאפ בן יומו און מ'קאכט אין דעם פלייש, מ'פרעגלט אין דעם פלייש, איז דא, ס'איז געפרעגלט אין דעם פלייש. ניין ניין עס קען נישט, עס קען נישט, די טעם וואס איז נבלע ווערט נישט נפגם. וואס קען מען דא דן זיין איז אזוי. לכאורה האב איך א עצה. בעצם איז דא א דין ביטול, נאר וואס דען, ס'איז חתיכה ראויה להתכבד. סאו, כ'וועל נעמען אלע 90 שטיקלעך פלייש, כ'וועל עס צושניידן אויף קליינע שטיקלעך, און דעמאלטס וועט ווערן אויס חתיכה ראויה להתכבד. געענדיגט. נאר וואס דען? שולחן ערוך שטייט קלאר מ'טאר דאס נישט טון, ווייל דאס איז א בחינה פון אין מבטלין איסור לכתחילה, דו גייסט יעצט מאכן אז ס'זאל בטל ווערן, ס'קען נישט בטל ווערן, און מיט דעם וואס דו שניידסט עס ביסטו מבטל איסור לכתחילה, אין מבטלין איסור לכתחילה. קומט רבי עקיבא אייגער אין סימן ק"א מיט א מורא'דיגע א געוואלדיגע כאפ א געוואלדיגע אויפטו. אין שולחן ערוך אין סימן צ"ט, די הלכה איז אז מ'טאר נישט מבטל זיין איסור לכתחילה, שטייט אין רמ"א, שטייט אין מחבר, שיטת הרשב"א, סימן צ"ט, סעיף ה, סעיף ו', זאגט דער זאגט דער מחבר אזוי, א איסור מ'טאר נישט מבטל זיין איסור לכתחילה, מן התורה מדרבנן מ'טאר נישט, אויב איינער האט האט זיך אריינגעמישט אביסל איסור מיט היתר, ס'איז נאך נישט דא גענוג. שיעור און איך וויל מוסיף זיין, איך טאר נישט, אין מבטלין איסור לכתחילה. א איסור של דבריהם, א איסור דרבנן, האלט די מחבר אז אויב אז מען מעג, אויב ס'האט אויב ס'איז שוין בתערובת, ס'איז שוין דא, ס'האט זיך שוין אויסגעמישט, ס'איז נאר נישט דא קיין שיעור, מעג איך מוסיף זיין. א גאנצע רשב"א, א גמרא אין ביעא, אזוי האלט דער רא"ש האלט נישט אזוי אבער דער רשב"א האלט אזוי, א איסור של דבריהם וואס איז שוין אויסגעמישט, ס'איז נאר נישט דא גענוג, מעג איך מוסיף זיין ביז שישים און ס'וועט ווערן מותר. אזוי פסק'נט מחבר סימן צדיק ט סי' ו', איסור של דבריהם, מ'קען נישט גיין מערבב זיין בידיים, נעמען איסור דרבנן אויסמישן, אבער ס'איז שוין אויסגעמישט, און איך וויל צולייגן נאך מרבה עליו ולבטל. ס'קומט יעצט חנוכה, עס טוט זיך א קשיא וואס אלע אלע אחרונים פרעגן א סתירת המחבר די טורי זהב און די ש"ך אויפן פלאץ, אין הלכות חנוכה שטייט אז די ס'איז איבערגעבליבן שמן פון די חנוכה לעכט, ס'איז געווארן אויסגעמישט, ס'איז געווארן אויסגעמישט מיט אנדערע שמן, טאר מען עס נישט נוצן, נאך נאך חנוכה, ס'איז געווארן אויסגעמישט חנוכה שמן וואס בלייבט איבער פון די עצם לעכט. נישט אין די bottle, די bottle איז גארנישט, אבער אין די אין די מנורה איז איבערגעבליבן שמן, דער שמן איז איסור'דיגע שמן ווייל ס'הוקצה ס'הוקצה למצוותו, ס'איז מוקצה געווארן פאר חנוכה לעכט, אויב ס'איז איבערגעבליבן טאר מען נישט נוצן די oil, אויב ס'האט זיך אויסגעמישט די oil מיט אנדערע oil, טאר איך עס נישט, עס איז נישט דא קיין שישים טאר איך עס נישט גיין מוסיף זיין, אזוי שטייט אין מחבר אין סימן הלכות חנוכה, פרעגן אלע א סתירה אין הלכות חנוכה און הלכות דער מחבר אליינס פסק'נט ווי דער רשב"א איסור דרבנן, ס'איז נישט קיין איסור דאורייתא, דער געשען חנוכה דער איסור דרבנן, דער מחבר פסק'נט אז איסור דרבנן וואס איז שוין אויסגעמישט מעג מען מוסיף זיין. א קשיא, ס'דא א ווארט פון בית הלוי, א שיינע כאפ, בית הלוי דער חוות דעת זאגט די זעלבע תירוץ, אז נאר ביי איסור אכילה קען מען מוסיף זיין, איסור הנאה, שם איז איסור הנאה, איסור הנאה, די עצם ביטול איז א הנאה, בשעת דו מאכסט אז פון די איסור זאל ווערן היתר, דו ביסט מבטל, ביסט מוסיף, האסטו יעצט הנאה פון די שמן, די עצם מתיר מאכן איז א הנאה, בשעת מעשה, ממילא איסור הנאה איז נישט דא די זאך אז מען מעג מוסיף זיין, וויאזוי ס'זאל נאר זיין, אבער די מחבר פסק'נט מען מעג מוסיף זיין, די רמ"א זאגט אפילו איסור דרבנן טאר איך נישט מוסיף זיין, דער רבי עקיבא אייגער אין א תשובה זאגט במקום הפסד מרובה קען מען זיך סומך זיין אויף די מחבר. יעצט איז נאכאמאל, די מחבר פסק'נט אז א איסור דרבנן וואס איז בתערובת מעג איך מוסיף זיין שיעור ביטול, א איסור דרבנן, אזוי זאגט די מחבר און די רמ"א איז מחמיר אבער במקום הפסד מרובה קען מען זיך סומך זיין אויף די מחבר. יעצט קומט רבי עקיבא אייגער אין סימן ק"א מיט א געוואלדיגע כאפ, ער זאגט אזוי, ווען איינער האט דא א שטיקלעך פלייש, א איסור א איסור דאורייתא, נישט קיין איסור, ניין א איסור דרבנן, א איסור דרבנן, א דרבנן'דיגע איסור, ס'איז געווארן אויסגעמישט בתערובת מיט נאך מיט נאך פלייש, א חתיכה ראויה להתכבד, ס'קען נישט בטל ווערן. זאגט רבי עקיבא אייגער, ס'איז דא א תערובת דא, נאר ס'קען נישט בטל ווערן, ס'איז בתערובת, אבער ס'קען נישט בטל ווערן. פארשטייט רבי עקיבא אייגער, פונקט אזוי ווי דו זאגסט מיך ווען ס'איז דא בתערובת איז נאכנישט דא קיין שיעור שישים, מעג איך לויט די מחבר מוסיף זיין, איז לויט די מחבר העל איך מעגן נעמען די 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 איסור דרבנן און צושניידן אויף שטיקלעך. יעצט לאמיר צוריק גיין צו אונזערע שאלה. ס'איז דא דא איסור, דא רעדט מען זיך פון בשר עוף בחלב, ס'איז געווען ס'איז געווען פלייש, chicken פלייש. בשר עוף בחלב איז דא איסור דרבנן. ס'איז טאקע א חתיכה להתכבד, ס'קען טאקע נישט בטל ווערן, אבער ס'איז בתערובת. איז לויט דער רבי עקיבא אייגער, וואס רבי עקיבא אייגער האלט אז אז במקום הפסד קען מען זיך סומך זיין אויף די מחבר, איך רבי עקיבא אייגער האלט אז דאס הייסט ס'איז שוין בתערובת, האב איך א עצה, איך קען נעמען די פליישן און צושניידן אויף שטיקלעך און עט זיין מיט. ס'דא נאך צו דא נאך א צד להקל, איז דא א חוות דעת אין סימן ק"א זיך אזא זאך אויב ס'איז תרי דרבנן איז אפילו עס איז זאג איך נישט קיין דין פון חתיכה ראויה להתכבד, דא איז א תרי דרבנן ווייל ס'איז בשר עוף בחלב איז אויך ס'נישט געקאכט ס'איז נאר דרך בישול אסור תורה ס'איז טיגן טיגן האלטן די רוב פוסקים אז ס'נישט קיין דאורייתא מילא איז דא נאך א צד להקל אז ס'איז בכלל נישט קיין ס'האט נישט קיין דין פון חתיכה ראויה להתכבד, אויב ס'נישט להתכבד ווערט עס ממילא בטל יבש ביבש חד בתרי ווערט בטל. נאך א שאלה, נאך נאך צוויי שאלות ענדיגן, מעשה שהיה, א איד האט געהאט א מנהג יעדע מוצאי שבת פלעגט די רעבעצן פלעגן זיי מאכן פלעגט זי מאכן פאר פאר מלוה מלכה מילכיגע ברויט, האט אריינגעלייגט פיטה אין די ברויט, מילכיגע חלות, זי האט נישט געוואוסט ס'איז הלכה הלכה שולחן מ'טאר דאס נישט טון, מ'טאר נישט מאכן, האט אוועקגעלייגט אין די freezer אזוי יעדער וויסט אז דאס איז פאר מוצאי שבת פאר מלוה מלכה מילכיגע ברויטן. דער דער אינגערמאן איז איינמאל געגאנגען צו א שיעור, ער קוקט און ער הערט אין שולחן ערוך שטייט מען טאר נישט מאכן קיין מילכיגע ברויט, נאר פאר איין א סימן פאר איין טאג, ער קומט אהיים, רעבעצן, דו האסט נאך האסט חלה אין די האסט חלות אין די יא האסט דא דארט איך ווייס בילקעס וואס זיי האבן געמאכט פאר שלש פאר פאר מלוה מלכה, איך ווייס האסט דרייסיג בילקעס, ווארף אלעס ארויס מען טאר נישט, זאגט זי איך וועל זאגן דעם אמת, די לעצטע צוויי דריי וואכן האב איך האב איך נישט געלייגט קיין פיטה אין דעם, אבער ס'איז מסתמא נאך עפעס געבליבן פון פון די אלטע, איך האב דא איך ווייס דרייסיג בילקעלעך, און אין דעם איז דא איינס איז דא עפעס איינס צוויי. איסור'דיגע מילכיגע בילקעס וואס די הלכה איז מ'דארף מ'טאר עס נישט עסן אפילו נישט אליינס אפילו מ'טאר עס נישט עסן אינגאנצן. איז די שאלה איז צו עס קען בטל ווערן. חלה איז א דבר איז זיכער א דבר חשוב, ככרו של בעל הבית, שטייט אין מחבר סימן קי, בילקעלעך פון א בעל הבית איז א חשוב, עס איז דבר שבמנין, מען פארקויפט עס עקסטרע, עס האט א חשיבות, עס איז א דבר חשוב, עס איז א הכרחי להתכבד, עס איז זיכער חשוב. וואס איז די שאלה דא? אבער וויאזוי קוק איך עס אן? דאס הייסט איסור מחמת בליעה צו איסור מחמת עצמו? ס'איז א פלא'דיגע לבושי שרד וואס דער פסל תשובה צייכנט עס צו אין סימן צדיק ז, ווי לבושי שרד זאגט דארט, לבושי שרד זאגט א פלא'דיגע זאך, לבושי שרד זאגט אז אז איך קוק עס אן ווי איסור מחמת עצמו, פונקט אזוי ווי דו זאגסט מיר בשר בחלב שניהם היתר, פלייש וואס האט א טעם פון מילך, ווערט דאס אליינס א חתיכה דאיסורא, זאגט ער זאגט דער לבושי שרד עפעס א חידוש, הוא הדין חלה מיט מילך קוק איך עס אן כאילו ס'איז שניהם היתר ס'ווערט א חפצא דאיסורא, די עצם חלה ווערט א חפצא דאיסורא און ס'קען נישט בטל ווערן, אז ס'איז א דבר חשוב קען עס נישט בטל ווערן. געוואלדיגע חידוש רבי שלמה קלוגער אין א תשובה אין טוב טעם ודעת מהדורא ג' וואס די דרכי תשובה דארט אין סימן צדיק ז סעיף קטן יא צייכנט עס צו, ער טענה'ט איך פארשטיי נישט די רעדסט בשר בחלב איז טייטש בשר בחלב, תורה האט געמאכט אז די פלייש איז א פלייש של איסור, אבער חלה וואס האט אין זיך בליעות פון מילך, גייסטו זאגן די חלה ווערט א חתיכה דאיסורא, די איסור איז נאר ווייל ס'איז אן דעם מילך, איך האב מורא געהאט אז מארגן גיין נעמען די חלה און אויסמישן מיט פלייש, האט מען גע'אסר'ט טאר נישט מאכן אזא, אבער ס'הייסט נישט אז די עצם חלה איז א חתיכה דאיסורא, אויב אזוי איז טאקע א חשוב'ע זאך די ככר די בילקע, אבער ס'האט נאר א בליעות איסור. אויב ס'האט נאר א בליעות איסור קען עס יא בטל ווערן, יד יהודה, איך גלייב אז אזוי קען מען אננעמען הלכה למעשה אז ס'קען יא זיין א ביטול חד בתרי אפילו ס'איז א דבר חשוב, אבער ס'איז נישט ס'איז נישט מחמת עצמו ס'איז נאר מחמת בליעות. הייסט נישט קיין בליעות איסור ווייל ווען איך שטעל ארויף א צעטל דערויף אז ס'איז איסור. ניין נישט נאכן נאכן באקן קען מען נישט צו חוות דעת האלט מען קען נישט שפעטער שפעטער קען מען נישט מען מוז עס אוועקווארפן מען קען גארנישט טון. אויב בשעת'ן אפי' איז עס געוועזן די פוסקים נאר מען קען נישט שפעטער. נאך איין שאלה. און לויט ווי מיר האבן פריער גערעדט די יד רעדט אויס אז אפילו ערליך מעג אפילו עסן מיט פלייש. ווייל ס'איז דאך ביטול, ס'איז געווארן בטל חד בתרי, מעג עס אפילו מיט פלייש. ווייל די דרך איז צו עסן מיט דם, מילא זיי האבן עס גע'אסר'ט אליינס. אבער איך קוק עס נישט אן ווי די חפצא די דאס די לבושי שרד קוקט עס אן ווי דאס ווערט ממש א חפצא דאיסורא אזוי ווי מילך און פלייש כאילו די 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 חלה איז אזוי ווי די פלייש און די מילך איז די אזוי קוקט עס ער אן אבער דער רבי שלמה קלוגער טענה'ט נישט אזוי יד יהודה זאגט אויך אזוי איך מאך זאגט מען קען נישט אזוי זאגן ס'איז זיכער אז ס'האט נאר א דין ווי בליעות און ס'איז מותר. מעשה שהיה, א איד האט געמאכט, די אידענע האט צוגעגרייט א טשולנט צו א גרעסערע עולם, בקיצור צוגעגרייט א טשולנט, און זי האט עפעס פארגעסן אפאר שטיקלעך פאטעיטאס אינדרויסן, און פרייטאג צונאכטס האט זי באמערקט אז אפאר רויע פאטעיטאס ליגט אינדרויסן, מ'האט נישט אריינגעלייגט אין די טשולנט, רויע פאטעיטאס איז מוקצה שבת, שוין האט זי עס נישט געטאטשט, האט זי עס דארט געלאזט, זי האט געהאט א גוי'טע אין שטוב, און און מארגן צופרי. זעט זי אז ס'איז די פאטעיטאס איז נישט דא, פרעגט זי האט די גויטע געזאגט זי האט עס אריינגעלייגט אין די טשולנט. האבן מיר א מורא'דיגע שאלה, ס'איז דא אריינגעלייגט אין די טשולנט פאטעיטאס, די פאטעיטאס טאר מען נישט עסן, ס'איז צוויי זאכן, קודם האט עס א פראבלעם פון בישול עכו"ם, בישול עכו"ם, בישול עכו"ם ווערט בטל ברוב, ס'דארף אפילו נישט קיין שישים, בישול עכו"ם איז א שוואכע שאלה, עיקר איז, ס'איז מעשה ש א זאך וואס איז נעשה געווארן היינט, איז א דבר שיש לו מתירין, דבר שיש לו מתירין קען נישט בטל ווערן אין אלע אנדערע שטיקלעך. פאטעיטאס, פאטעיטאס, די פלייש, יא okay, די פייער איז אנגעצינדן, גערעכט, יא, גערעכט, פיין. אבער דא האבן מיר א שאלה פון מה, גערעכט, יא, ס'איז נישט קיין בישול עכו"ם ווייל די איד האט געמאכט די פייער איז נישט קיין בישול עכו"ם, גערעכט. אבער די שאלה איז וועגן מעשה שבת. איז דא א היתר אין אין די ענליכע שאלה איז דא א תשובה אין אמרי יושר חלק א' סימן קכ"ט, א גוי האט געגאסן וואסער אין א percolator, דער גוי האט געגאסן א קאפ וואסער, ס'איז דא שישים אקעגן די וואסער, אבער ס'איז דא שיש לו מתירין, זאגט ער, די כלל איז אז דבר שיש לו מתירין קען טאקע נישט בטל ווערן, אויב ס'איז שוין געווען א עקסטרע איסור, ביצה שנולדה, אבער אויב ס'איז נולד בתערובת, די איסור איז חל געווארן ווען ס'איז שוין געווען אויסגעמישט, דעמאלטס קען עס יא. ווען איז געווארן די איסור? ווען איז די פאטעיטאס געווארן געקאכט? ווען ס'איז שוין געווען בתערובת, ס'איז חל בתערובת, איז ווערט עס נישט בטל. נאך איין שאלה, א שיינע שאלה פון תשובת בית שלמה חלק א' סימן קע"ה. א איד האט גענומען א לעפל, א מילכיגע לעפל, לאמיר רעדן אן עס קומט יעצט חנוכה מען מאכט מילכיגע סעודות, עס איז געווען א פליישיגע לעפל און אויסגעמישט מיט דעם א מילכיגע מאכל אויפן כלי ראשון. ער האט געהאט לאמיר זאגן צען לעפלעך, רוב זענען געווען איינע ביומא, איינע פון די צען לעפלעך האט ער גענוצט היינט צופרי פאר פלייש, ס'איז געווען ביומא, אבער איך ווייס נישט, איך האב דא צען לעפלעך, איינס איז ביומא און ניין זענען איינע ביומא, איך ווייס נישט וואס איך האב געטון. איז די שאלה איז יעצט צו צו איך קען זאגן אז כ'קען אננעמען איך גיי בתר רוב. זאגט דער בית שלמה אזוי, ס'איז זיכער ס'נישטא קיין דין ביטול ברוב דא, פארוואס נישט? ביטול ברוב נאר ווען ס'איז נוגע להלכה למעשה, א איסור מיט א היתר, אלעס איז אסור, שאלה ביומא אינו ביומא, איך קען נישט זאגן אז די ביומא ווערט אויסגעמישט אין די אינו ביומא, ווייל אלעס איז ממילא אסור, די דין ביטול איז נאר ווען כ'האב א שאלה, און ס'איז דא א דין ביטול, דאס איז היתר דאס איז איסור, אויב כ'האב נישט קיין שאלה, אלעס איז אסור, אלעס איז פליישיג, ס'איז איינס איז ביומא איינס איז נישט ביומא, ס'איז נישט שייך קיין דין ביטול א זאך וואס איז נישט נוגע, אויב אזוי לכאורה איז א פראבלעם. יעצט, די כלל איז איינער האט, ס'איז דא אויסגעמישט רוב, און כ'נעם פון די תערובות איינס, איז אויב ער האט גענומען מן הקביעה, במקום ווי ס'איז אלע, איז איז די הלכה אז איך גיי נישט בתר רוב, איך גיי נישט די די ענין פון כל דפריש מרובא פריש. נאר ווען ווען זאג איך יא כל דפריש מרובא פריש? ווען ס'איז געוועזן אוועק גענומען, יא איינער טרעפט א שטיקל פלייש וואס איז פרוש פון די תשע חנות, ווען די ווען די מיין שאלה האט זיך אנגעהויבן במקום הקביעה, זאג איך כל קביעה כמחצה, אויב מיין שאלה האט זיך אנגעהויבן ווען ס'איז פרוש, זאג איך כל דפריש מרובא פריש. זאגט די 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 בית שלמה א גאון א א כאפ א אייגענע יסוד, זאגט ער אזא מורא'דיגע זאך. בשעת איך האב גענומען, לכאורה דער מענטש האט דאך גענומען די לעפל פון די מקום הקביעה, איז אויב אזוי איז כל קביעה כמחצה המחצה, איז א געהעריגע ספק, עס איז א ספק צו ס'איז ביומא אינו ביומא, זאגט אזוי, בשעת איך האב גענומען די לעפל, האב איך נישט געהאט קיין שום שאלה נישט, פארוואס נישט, סיי עס איז א ביומא, סיי עס איז אינו ביומא, איך טאר נישט נעמען די לעפל אויסמישן מיט מיט די פארקערטע, מיט מילך, וואס איז א חילוק, ביומא אינו ביומא, אלעס איז אסור. ווען האט זיך אנגעהויבן מיין שאלה צו ס'איז. ווען האב איך אנגעהויבן צו טראכטן צו ס'איז יא ביומא צו נישט ביומא, ווען כ'האב עס שוין אויסגעמישט, כ'האב עס שוין גענוצט מיט די מיט די מילך, איז אט יעצט דארף איך טראכטן אויב ס'איז ביומא איז אסור בדיעבד, אויב ס'איז אינו ביומא איז מותר. כאילו איז מיין שאלה האט זיך אנגעהויבן ווען כ'בין שוין געווען פרוש. אויב אזוי קען איך זאגן כל דפריש מרובא פריש, אפילו איך האב עס גענומען פון מקום הקביעה, אבער ווען איך האב עס גענומען האב איך נישט געהאט קיין שום שאלה, מיין גאנצע ספק די לידת הספק איז ערשט געבוירן געווארן ערשט ווען ס'איז שוין געוועזן אויסגעמישט ווען כ'האב שוין געווען פרוש. ווייל איך קען זאגן כל דפריש מרובא פריש, און ס'איז מותר, איך קען אננעמען אז איך האב גענומען פון רוב וואס דאס איז די אינו ביומא, לאמיר מסיים זיין מיט דעם אז די הייליגע יערות דבש די ערשטע שטיקל אין דרשות חלק א' סימן א' דרוש א' זאגט ער מען בעט יעדן טאג ביים דאווענען אז מען זאל נזהר זיין מאכלות מאכלות אסורות, ווי בעט מען עס? ברך עלינו בעט מען פרנסה, זאגט מען ושבענו מטובה, איך זאל האבן פרנסה אבער איך זאל ווערן זאט מטובה, טובה איז א זאך וואס איז גוט, וואס איז אויסגעהאלטן, איך זאל זיין ערליך, איך זאל עסן, איך זאל נישט חס ושלום נישט אריינקומען אין מיין מויל, איך זאל ווערן זאט, אבער נאר פון עכטע טובה וואס איז אויסגעהאלטן וואס מען מעג, די אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין, מ'זאל עסן, קענען נאר עסן כשר, נאר ס'זאל זיין לעשות רצונך, אלקי חפצתי ווייל ותורתך בתוך מעי זאגט דער הייליגער חיים הקדוש פרשת שמיני, ווייל וואס עס ליגט אין מיינע אין מיין מעי אין מיין געדערים איז נאר אויסגעהאלטן על פי תורה, מילא העט זיין לעשות רצונך אלקי חפצתי. שם ארגון שיעורי תורה, אנוש א גרויסע יישר כח פאר רב פאדווא פאר די וויכטיגע שיעורים. חנניה בן עקשיא אומר צו הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל פיגר היבן על תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.